Morris Griffith yw'n enw fi. Dwi'n gweithio am ddiwrnod yr wythnos i'r Eisteddfod Genedlaethol yn rôl cydlynydd gwirfoddolwyr. Felly mae hwnna'n golygu yn y cyfnod cyn yr Eisteddfod, wrth gwrs mae yna rhyw 2 flynedd o flaen bob Eisteddfod o baratoi. Da ni'n recrwtio bobl i bod ar bwyllgorau testun, bwyllgorau apel, bwyllgorau codi arian ac yn y blaen. Ac yn ystod yr wythnos ei hunan wedyn, mae yna fyddin o wirfoddolwyr, mae yna gannoedd ar gannoedd o wirfoddolwyr. Nifer o'n nhw'n stiwardio ar y maes, ond mae yna gyfrifoldebau eraill hefyd. Mae angen bobl i smwddio dillad yr orsedd, bobl falle ddim yn meddwl am rhywbeth fel yna. Paratoi paneidiau i'r beirnied. Mae yna lu o weithgareddau a swyddogaethau ac ni'n gwbl ddibynnol ar wirfoddolwyr i gyflawni'r rolau hynny. Achos criw craidd cymarol bach i ni fel staff yr Eisteddfod. Felly mae'r canodd o ddwylo ychwanegol yn gymorth anhepgor i ni mewn gwirionedd. Hefyd, mae yna nifer o bobl yn stiwardio ac yn gwirfoddoli, falle nad ydyn nhw'n hyderus iawn yn eu Cymraeg, neu bod nhw ar ddechrau'r daith o ddysgu Cymraeg. Felly mae'n gyfle iddyn nhw i ymarfer eu Cymraeg yn gymdeithasol ac ar y maes mewn awyrgylch diogel. A'r gobeith yw fydden nhw wedyn yn parhau ar sgiliau maen nhw wedi meithrin ac yn gwirfoddoli i fudiadau lleol yn eu hardaloedd a defnyddio'r Gymraeg sydd gyda nhw. A'r neges i ni ceisio ei chyfleu yw i bobl ddefnyddio hynny o Gymraeg sydd gyda nhw, beth bynnag maen nhw'n gallu dweud, ond defnyddio fe yn falch ac yn hyderus yn ystod wythnos yr Eisteddfod. Rhan o'r gwaith sydd gyda fi yw helpu i baratoi y gwirfoddolwyr, felly dwi wedi bod yn cynnal sesiynau hyfforddiant ar-lein, sesiynau wyneb yn wyneb ac yn y blaen, i ymgyfarwyddo pobl ar Eisteddfod, falle rai bobl heb bod mewn Eisteddfod o'r blaen, bobl eraill yn gwbl gyfarwydd ag Eisteddfod, ond trio wneud yn siŵr bod pawb yn cyrraedd gyda sylfaen gyffredin o wybodaeth os liciwch chi mwyn bod nhw'n barod i wynebu'r cyhoedd a chyflawni swyddogaethau.